Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan. Kekelengen Tuhan, kai perbeben si beratna kal genduari sanga COVID-19 enda? Nterem kalak enggo kekurangan duit. Persoalen duit e jadi persoalen i ja pe. La saja bas COVID enda, kuakap segedang geluh soal duit lalap jadi persoalen i ja pe. Aku rukur ka aku da kam. Kuah makana duit jadi persoalen bas geluh enda? Erkiteken sepakat nge kita maka kertas si segi empat ah ndai jadi duit maka ia meherga, ma bage? Ban sepakat nge kita maka kertas si warna-warni ndai enggo meherga. Kekelengen Tuhan, uga akapndu bicara sepakat marenda kerina manusia e maka kotor manuk jadi sen? Kai akapndu si terjadi gundari ya? Adi erjabu anakta kerina kam Moria, uga nge nindu? Calon kelah ndai anakku, megom jujungna kotor manukna, pasti bage nindu. Lit nge persombongna dina melala kotor manukna jelma enda. Uga pe bage kang nina deba. Ia, enggo sombong kal bapa si anu ah gundari. Ban enggo melala kotor manukna. Bage kang nina ka deba. Adi lawes kalak ku bank, kai nina man perbank, kai nina perbank bana, "Piga kotor manuk bandu sekalenda, Pa?" nina. "Pitu saja, anakku." "Ai bage-bage kam e, adina kotor manuk jadi sen." Pandita pe bage. Persembahen bapa si anu man Pandita Barus, sada plastik kotor manuk. "Ai, puji Tuhan," nina ka pandita ndai ka, "e me adi kotor manuk jadi sen." E maka kekelengen Tuhan, kai si man ukurkenta je? Kai pe tergantung kesepakatenta. Adi sepakat kita, kai pe dorek, kai pe la dorek. Adi sepakat kam, maka terlewati kita nge pandemi COVID-19 enda, ma yakin kam terlewati? E maka ola kam mbiar, tergantung kesepakatenta nge enda kerina. Mejuah-juah man bandu kerina.